aujourd'hui, ils étaient bien représentés. Il y en avait 12. Mais la race qui vraiment a battu le record, c'était les teckels. Au moment qu'il y en avait 100, c'était pas 101 dalmatiens, mais 101 teckels. Les sept corbeaux, les plus lourds de ces terres, c'est quand même un corbeau chien chasse. Il doit être noir au feu. Aller-retour pour 7 corbeaux. Hello, Yvonne Webber. Welcome to Monaco. We're here now on the Our Dogs International page, where I've shifted the stream from the main Our Dogs page to allow the streaming from Birmingham National. So, Yvonne, if you can hear me, if you would be kind enough to send a comment, let me know whether the sound and the picture is okay. If you would, Dankeschön. Ça, c'est un méchant maltais. Il doit avoir un manteau soyeux, il est froid. La pigmentation de la peau doit être très très noire. C'est une race qui arrive aujourd'hui d'Italie, mais quelqu'un qui arrive d'Italie de Malte. Et Mélite, il y a plusieurs versions sur l'origine de ces petits chiens et compagnie. Là, on va en Chine, le chien oriental, c'est les pékinois. La tête doit être carrée comme un paquet de cigarettes, rectangulaire, bien plate sur la boîte crânienne, avec des petites oreilles à la forme de cœur. Encore le chien oriental, la race orientale, c'est les Shih Tzu, une race tibétaine, avec des grands yeux ronds, un manteau copieux et soyeux. C'était les chiens de moyenne tibétains, les Shih Tzu. Best in Show coming later will be judged by Michael Forte from Ireland.
So one more time round now for our 6 finalists here for Best Veteran in Show, judged by Jose Duval from Spain. Et je vais vous dire qu'à la 3e place, c'est les Shih Tzu, 3e. À la 2e place, Nova Scotia Lactonian Retriever. So our winner is going to be, what do we think? The Maltese, the Pekingese. Pietro's about to De la announce première it. place, les Bichons Maltais. It's the Maltese. Good service here. Au 2e et au 3e, le couple offert par la Société canine de Monaco. So again, our presentations by Melanie Demasi, the president of the society. Président de cet ancien kennel club, qui va prochainement arriver à 5 ans d'existence. Le Monaco Dog Club. Cette année, on a eu aussi à Monaco aussi la presse qui vient d'Angleterre, avec le journal Dog World. Et une écoute en mémoire de la baronne Elisabeth Anne de Massy, au milieu de terrain, va être remise par Son Altesse Royale la Princesse de Hanovre. Manu pour la table, Manu. Le juge de cette époque, c'était José Doval, c'est un juge rondeur, éleveur des Labrador Retrievers. A special moment for people here receiving these awards from Princess Caroline. It's the lady talking now to our judge, Jose Duval. And then we will move on to our next class, which in actual fact will be the groups, the final groups, the adult groups, if you like, for want of a better phrase. And we'll be starting off with Group 4, judged by our French judge. I can see a pre-judging just over there. That is Céline Bottoussi-Joquel. Après tous les vesting shows qu'on a déjà vus, on rentre dans les vifs de la finale. Je suis bien à tous les gagnants du groupe d'hier de se rapprocher vers le ring d'honneur. Il y a encore du temps, mais il faut commencer à se préparer. Les gagnants du groupe d'hier,
Et maintenant on continue avec le groupe des teckels. C'est Madame Céline Joquel Botoussi. Elle vient de France. Celine entering the ring. Merci. C'est un groupe assez difficile à juger parce qu'ils sont presque tous similaires. Il faut beaucoup de temps pour les analyser. On commence avec la taille la plus grande, les standards. Un teckel standard quadra. Un teckel standard poids long. Le teckel standard poids dur. Ça c'est la première tranche de cette groupe très nombreux. So this group is the tackle group or the Dachshund group. Teckel colra, teckel poids long. Et teckel poids dur. Maintenant, les caniques à poil court, les caniques à poil long et les caniques à poil dur. Toutes les groupes représentés, il y a les trois tailles et les trois variétés de poils. So that's your Dachshund group, which has been prejudged. Vont à la naissance avoir un petit grain en titre initial, mais dans les mondes entiers, après les 12 mois ou les 15, ça dépend du pays, on va les confirmer dans la taille. On ne les confirme pas par l'auteur, mais par la mesure de la thorax. Voyez, la juge a contrôlé la substance de muscle de l'arrière-main et la ligne de dos, et dans le teckel doit être bien tendu, solide. La peau doit être bien adhérente, la tête allongée, la clôture des dents en ciseaux et les oreilles bien attachées. Un autre est plaqué contre la tête. Les poils rares, c'est sûrement les manteaux les plus connus. Les plus rares, c'est les poils longs. Vous voyez, la juge touche les stamens qui, dans cette race, doivent être très prononcés. Ils ont des yeux en amande. C'est un chien très vif, de grand caractère. Il ne doit jamais être agressif avec l'homme, mais ce sont des chasseurs. Et pensez que les chiens si petits peuvent chasser des renards, des blaireaux, sans problème. Mais en vrai, ils sont petits parce qu'ils ont de courtes pattes. Mais dans l'ensemble, c'est un chien de rapport comme les autres. C'est seulement les pattes qui sont un peu courtes. Voilà le teckel poil long. Il faut dire que ces chiens ont fait de longs voyages. C'est d'ailleurs qu'ils sont là en expo. Ils sont très bien entretenus. Vous voyez, ils sont frais, ils sont tranquilles. Ils n'ont pas d'hésitation. Ça veut dire que leur maître se occupe bien. Encore les standards. Cette fois-là, poil dur. Le poil dur, il a un ossature un peu plus fort. C'est bizarre, ce sont des chiens, mais on dit qu'ils ont des plaies de chat.
Ça veut dire que les angulations des phalanges sont bien marquées et c'est un petit pied rond bien raccourci. Les standards en poil qui doivent être toilettés à la main. Les poils, dans un certain moment de l'année, on peut les tirer. Ça indique que c'est un trimming. La ligne de dos toujours bien tendue et la queue amenée, portée, basse. On rentre dans la catégorie les naines. Feel free to share the R-Dog stream worldwide. Madame Montaldo Rossana est attendue dans les prairies. Madame Montaldo Rossana, c'est une communication technique. I'm currently live streaming from Monte Carlo, the international show in Monaco, which has been transmitted exclusively on Our Dogs International. È attesa con urgenza al pre-ring per una questione tecnica. Le naines à poil long. L'aller-retour. Chaque il a le droit d'être analysé un comme l'autre. Il n'y a pas de différence, il n'y en a pas qui ont les fait plus vite au moins. Et comme le juge commence sa technique, elle doit well done to the Birmingham National Committee for organising another of their exceptional shows. Catégorie encore une fois les pointures, ça veut dire qu'il doit avoir des sourcils de pointures, la barbe et des moustaches. Alan Seymour, and all the R-Dogs team for the coverage from Birmingham National. Les canines maintenant, qui sont les plus petits. Le nom de canine, ça rappelle le nom du lapin. Ce sont lesquels employés surtout pour la chasse au lapin. C'est pas parce qu'ils sont petits qu'ils peuvent venir à manger un lapin, c'est parce qu'ils sont employés pour ce type de chasse. On les voit là, des compagnons tranquilles, sages, mais à la chasse, ils ont vraiment un très fort caractère. Yes, we try to speak because we have the cocktail and I have to prepare the photo of the message. Madame Botoussi qui vient de France, c'est un juge en rondeur, ça veut dire qu'elle est autorisée par la Fédération Cynologique Internationale de juger tous les types de races, pendant tous les juges que nous avons choisis pour les positions de Monaco, et elle est une très connue éleveuse des Pékinois,
et de la goutte romagnolo et surtout en France de la discipline du travail de la goutte et pour la recherche de la troupe. So if you've just joined us on the Our Dogs International page, you're watching our French judge, Céline Botoussi-Jokel, judging Group 4, the Dachshund Group. We're showing this on Our Dogs International page. Thank you for joining Des Murphy, Greta Pascolone, Sue Dunning, hi Sue, Paul Lawless has joined, if you're still watching, Boris Spaladic, hi Boris, Anthony Ogden, hi Anthony, Patricia Vidano. So we are in technically the big top here, the circus. If anybody's been to Monaco Show, you'll know the layout here. Through that gap there with its bright lights is another extensive tent, also one running down the other side. There's about 9 or 10 rings to accommodate 1,400 dogs over the 2 days. It's an excellent entry which was reached a week before the final entries closing. So they hit the maximum and basically had to stop taking any more entries, which is a luxury a lot of dog shows don't really enjoy anymore. So Celine looks like she's made her decision. She's gone over to Pietro, our main ring commentator. He's now taking down the details of the winners. Not sure whether you pick up the thud of helicopters going over, but we're very close to the heliport here in Monte Carlo, where there are regularly people jetting around, the jet set here in Monaco. Still plenty of people around in the venue enjoying the finals, including Princess Caroline of Monaco, who's making some of the presentations. Final lineup of Dachshunds awaiting the announcement from Pietro Condo. In the meantime, if you want to watch Birmingham National, the utility and toy groups, they're being shown on the main Our Dogs page. You will have received a notification if you've liked that particular page, of course. There's a lot of writing going on here. We've also already shown the best special beginner for Birmingham National. We've already featured the Eukanuba Stakes finalists as well each day. Here we have the judgment for the Dachshunds. Et un premier qui doit revenir dans quel moment pour la finale. À la troisième place, le Standard Colombo. Standard Colombo à la troisième place. So the standard long hair takes third place. Le Standard Colombo. Et à la première place, le nain poil ras. Smooth Hair takes second place, and the Mini Smooth takes the group to go forward to our final Best in Show, which will be later today. Not too long now for that. Presentations now to be made by Melanie Damasi, the president of the Canine Society of Monaco, I believe. Whether Pietro's forgotten the trophies or not. Merci à tout le monde. Madame du numéro 1. No
no photos, no trophies. Not quite sure why. Oh, they're picking them up on the way out. So they'll be moving along at a little bit more speed, I think. Pour les 5 groupes, les chiens primitifs, on appelle les juges Monsieur Laurent Pichard. So we have Laurent Pichard judging the next group, which is Group 5. Vient de Suisse. Laurent from Switzerland. So, the group winners, or the best of breeds coming in now, with the Akita Inu coming in first. Akita Inu. Malamute. Siberian Husky. Farm Pound. Cholo Quinto. Samoyed. Akita American, the Wall Street, Eurasier, la Pincoira, les chiens étoiles de la Conde, ça c'est très rare, un Chocho, un Canon Dog, Spitz japonais, les Shiba Inu, les Basenji, petits chenilles domestiques, intermédiaires, and the miniature. Spitz blanc, et les Spitz blancs. On attend le 7e groupe dans le training. Encore une fois, c'est un groupe très nombreux. Interesting to see 2 Mexican hares of the 2 different sizes coming into the ring. So Laurent Pichard will now evaluate again. He's already prejudged, so let's see who he sends forward. Et jamais tombant. Et souvent, la queue elle est enroulée sur le dos. Ils ont des yeux allongés. Des fois, la fourrure très très épais et des fois sans fourrure. On a des races vraiment très rares comme les Canon Dog, un chien qui vient d'Israël. Aussi les Lapincoir, on les voit presque jamais. Et tous les chenilles. On les avait déjà vus dans le jeune. Mais dans l'ensemble, ce groupe, on l'appelle 5e groupe chien primitif. Ça veut dire qu'ils sont nous arrivés comme ça, après des siècles d'élevage. Les Malamutes viennent d'être sélectionnés, les chiens de Pharaon, les Cholo Quinto, les Samoyed, So in fact we now Wall have Street, all 3 sizes of the Mexican hairless. I didn't see the standard one coming in there. Chocho, This is Lawrence shortlist. Basenji, That's a larger shortlist for the size of the et group. les Petit Spitz. Final dog to be brought in is the Pomeranian, the black Pomeranian, handled by Claudio from Italy. Les petits détails des 8 chiens sélectionnés. J'ai dit au nom de la société Canin Monaco au revoir à tout le monde. Les exposants qui sortent. Au revoir l'année prochaine, j'espère.
l'analyse de l'Alaskan Malamute. C'est un chien de traîneau pour le poids les plus So lourds. another examination by Laurent, and then up and down probably for each dog. Mais aussi un excellent gardien. Thanks for joining, Louisa Rogerson. You're watching the International Dog Show here in Monte Carlo in Monaco. Et on recommence aussi avec les adultes. La technique est toujours la même. Les chiens différents, maintenant les solo quintes, ce sont des chiens qui souvent manquent des dents, parce que l'expression génétique ne fait pas pousser les poils, de la même manière, il ne fait pas sortir les dents. Et dans ce cas-là, c'est prévu. Que même si ce sont des chiens qui ont besoin d'entretien, c'est pas seulement qu'ils n'ont pas de poils, mais la peau doit être nourrie et massée tous les jours, autrement elle sèche et développe des problèmes de pyodermite. Samoyed. Good afternoon again, Boris. Thanks for joining here on the Our Dogs International page. We're watching Laurent Pichard just going through his final selection in Group 5. We've got Group 7, 8 and 9, then Best in Show, then Cocktails in the main ring. Les ours blancs. Les samoyeds, on ne dirait pas, mais c'est un grand champ de travail. Just going to adjust the camera here for 1 second, folks. Just excuse me for 1 second. La tête est censée venir un peu en renard. Just for a second, I'm just going to adjust this, thank you. Ils ont des magnifiques manteaux, ces chiens. On sait où l'entretien qu'il faut suivre tous les jours. Les chow-chow, une autre race qui vient de Chine. Chow-chow en chinois, ça veut dire nourriture. Ça veut dire manger. Sorry about that, I just had to adjust the camera here, so... C'est un chien sélectionné pour la viande et pour la fourrure. You're ringside here in Monte Carlo. Mais à l'origine, c'était un chien de viande. You're watching Laurent Pichard. We've had 2 busy days, 1,400 dogs split over the 2 days. Excellent organisation by Pietro Condo and the team. Lot of international handlers here, Valentina Zupan, I saw Jose Luis Santiago, Fabio Allegro from Italy. Et on revient une grande fois sur les bases énergies. On pense que les tribus du Congo regardaient ces chiens dans les cabanes et ils ne voulaient pas un chien aboyant. Comme ça, personne ne pouvait comprendre où c'était les villages cachés dans la jungle.
On attend vers le pré-ring les gagnants d'hier. C'est les Welsh Corgi Pembroke Coventry de Power of Love. Dans maximum demi-heure, il est attendu dans le pré-ring les Welsh Corgi Pembroke Coventry de Power of Love. Quand même aussi les dogs allemands Fauve, now we have the Black Pomeranian, handled by Claudio from Italy. Namasté di Torre San Francesco attendu vers le pré-ring. Les Quinteriers Orso Rosso Jubilao, c'est le gagnant du groupe 3 d'hier, Quinteriers Orso Rosso Jubilao. Went very well. Aussi pour hier, Lauren moving everybody le around in représent one more Richback, time. Tenjai, Humble Babe, Royal Destina, et les Whippet, Simple Twist of Fate. Ce sont les vainqueurs d'hier, on les attend dans les prairies dans une bonne demi-heure. Who's going to give me a 1, 2, 3 here? I'm going to go Basenji, the Black Pomeranian, and Mexican hairless, Zola Squintly. How about that? Lauren looks like he's made up his mind. Lawrence Pichard from Switzerland, organiser of the World Dog Show in Geneva in 2023. Talking there to our show manager Pietro Condo, passing on, imparting his decision. And again, a reminder, if you do want to watch the groups from Birmingham National, go to the main Our Dogs page. And two reminders. One, always like these pages of Our Dogs International, Our Dogs itself. Then you get reminders when we are going live, notifications. Also subscribe to Our Dogs Live, which is on YouTube, and we're doing that because Facebook are now deleting live videos after 30 days. So who's going to take these 3 spots? À la 3e place, les Spitz Noirs. So Claudio takes 3rd spot. One of my choices. C'est encore un Spitz, le Wall Spitz. Yeah, the Kijan actually gets 2nd spot. Il va revenir dans quelques demi-heures pour la best in show finale. Mr. Basenji. Basenji. I should be judging these groups. Hi, Simon Winkup, who's joined there in Birmingham as well. So I think, just as a time saver, there's no presentations taking place at the moment in the ring, because time is moving on. It's 5:45 here. So we're now moving to Petru Muntin to judge Group 7. Pour le 7e groupe, Petru Munteanu, il vient de Roumanie. Otherwise known as Mr. Dracula,
his famous show in Târgu in Romania, the Dracula Dog Show. În braț slovacă cultur, Weimarame, le cursa, brațul c'était pérenné, c'était anglais, c'était irlandais et c'était cordon. Trata con luce parmi le cordate, brac de verre, les petites fagnoles de Mousterland, le fagnol français, les braques hongrois, les pointers, les braques italiens, les coursards et les spinons italiens. En pleine chasse, voilà, avec ses boutons. On attend les 8e groupes dans le training et tout après les 9e. Et on va vers cette vestige finale de l'édition 2025. On se rapproche au centenaire. Cette irlandais. Pizzola au bras droit.
On avait dit qu'on pouvait les applaudir, hein, les chiens, c'est pas interdit. Hein. On apprécie beaucoup. Et voilà les pointers. La claque.